So the next rule is the chain rule. The chain rule, okay? The chain rule, right? The chain rule. So this chain rule solves the problem of how to find the derivative of composition of functions. You know, f of x እና g of x ቢሰጣችሁ then f ውስጥ በx ቦታ g of x መጻፍ which is f composed g ወይም f circle g ብለን የምንጠራው g ውስጥ በx ቦታ f of x መጻፍ which is what you call g circle f ብለን የምንጠራው ማለት ነው። So this is g composed f, that one is f composed g. ስለዚህ የነዚህ ፈንክሽኖች ዴሪቬቲቭ የነዚህ composition of function of derivative solve የሚያደርግልን ማለት ነው what you call it is a chain rule. So it says, look, let f of x or f be differentiable at g of x, and g of x is differentiable at x. Okay, so let f be differentiable at g of x. ምክንያቱም f of g of x ስለሆነ ኢቫሉዌት ብናደርገው አስገብተን በx ቦታ f ውስጥ በx ቦታ g of x ስለምናስገባው so let f be differentiable at g of x and g is differentiable at x or at a, then look, then the derivative of this composition of functions f composed g derivative at x is given by ይሄ ማለት ያው ሲጻፍ f of g of x ማለት ነው አይደል? So the derivative of this derivative ማለት አሁን ምንድነው የምታደርጉት? መጀመሪያ f ን ዴሪቬት ታደርጋላችሁ። መጀመሪያ f ን ዴሪቬት ታደርጉና ከዛ f ን ዴሪቬት ካደረጋችሁ በኋላ x አጽፉ። በx ቦታ ማን ነው የምትጽፉት? g of x ትጽፋላችሁ። then finally times ታደርጉና እዚህ ጋር times ታደርጉና at the end of the expression g of x, then you just take the derivative of g of x ማለት look አሁን ምንድነው የምታደርጉት? መጀመሪያ f ን ዴሪቬት ታደርጉና ዴሪቬት አድርጋችሁ ያመጣችሁት ኤክስፕሬሽን ላይ g of x ትጽፋላችሁ በx ቦታ ማለት ነው። then times ታደርጉና ፋይናሊ ማንን ዴሪቬት ታደርጋላችሁ? g of x። አሁን ይቀጥላል። this chain rule is working for any number of functions, right? ለሶስት ለአራት ለአምስትም ፈንክሽን ይሰራል። So it can be proved simply, all right, based on that the definition of what? Derivative. The definition of what? Instantaneous rate of change. So f composed g derivative at x ማለት ምን ማለት ነው? አሁን በፎርሙላው መሰረት based on that, so f composed g at x minus f composed g at a, right, over what? x minus a ነው ማለት ነው። ፎርሙላው ይሄ ነው። አሁን f composed g እንደ አንድ ፈንክሽን ነው የምንወስደው። ልብ አድርጉ። f composed g እንደ አንድ ፈንክሽን እንደ f of x ልክ f of x minus g of x እንዳልነው f composed g እንደ አንድ ፈንክሽን እንወስድና so this is f composed g at x minus f composed g at a over x minus k. so አሁን ምንድነው የምንፈልገው? አሁን እዚህ ጋር ይሄ ማለት ተመልከቱ f of g of x minus f of g of a over what? x minus a ሆነ ማለት ልብ አድርጉ። አሁን f of ብሎ g of x ነው ያለው so f of ብሎ ደግሞ እዚህ ጋር g of a so ከስር የምንፈልገው x minus a ሳይሆን እኛ የምንፈልገው g of x minus g of a ነው right? በእንደዚህ ፎርም አሁን ምንድነው የሌላው ስንጽፍ f of x minus f of a ብለን ኦቨር ያደረግነው ምንድነው x minus a ነው። ስለዚህ f of g of x የሚል ከሆነ ደግሞ ተመልከቱ f of g of x minus f of g of a ከሆነ so የምንፈልገው g of x እና over g of x minus what? g of a ነው የምንፈልገው ማለት ነው right? so you just multiply this expression by 1. that means multiply this expression like this f of g of x minus f of g of a over x minus a ይሄን በማን ታባዛላችሁ? በአንድ ማባዛት multiplying any expression by 1 will never change the expression, all right? so times በዚህ በምንፈልጋት times g of x minus g of a over what? g of x minus g of a ብለን እናባዛ። ይሄ ማለት 1 ማለት g of x minus g of a over
g of x minus g of a ማለት 1 ማለት ነው። እኛ ግን ለምንድን ነው ይሄን የመረጥንበት ምክንያት ልብ አድርጉ። እዚህ ጋር ስለምንፈልጋት ነው። because here is g of x አያችሁ፣ እዚህ ጋር g of x አለ፣ እዚህ ጋር g of a አለ። so over የምንፈልገው g of x minus g of a ስለሆነ ነው። right so this will be አሁን rearrange እናደርገዋለን። ይሄንን እዚህ ጋር እናደርጋለን፣ ይሄን ደግሞ እዛ ጋር እንወስደዋለን። that's all right። ይሄ እንዳለ እንጽፍና f of g of x minus f of g of a okay over ልብ አድርጉ። አሁን ይሄን እዚህ ጋር እናደርጋለን፣ ይሄን ደግሞ እዛ ጋር እንወስደዋለን። g of x minus g of a times ከላይ ምን አለን? g of x minus g of a over አሁን ይሄን እዚህ ጋር አምጥተናል፣ ይሄን ደግሞ እዚህ ጋር እናደርገዋለን። that's all right x minus a እናደርጋለን። f of g of x minus f of g of a over g of x minus g of a look over g of x minus g of a ልክ f of x minus f of a ተብሎ ሲሰጠን over x minus a ከሆነ እዚህ ጋር ከዚህኛው ጋር ከተመሳሰለ ይሄ ከተመሳሰለ ምን ብለን ነበር? f derivative at a ብለናል። ኦኬ አሁን ደግሞ f of g of x minus f of g of a over g of x minus g of a so አሁን ምን ይሆናል ማለት ነው? በዚህ መሰረት አሁን ምን ይሆናል? f derivative at what g of x ይሆናል ወይም g of a ይሆናል ማለት so that will be f derivative at g of x of course times ይሄን ደግሞ ተመልከቱ g of x minus g of a over x minus a ማለት ነው ለብቻው እኛው ማለት ደግሞ g of x minus g of a over x minus a ማለት this is g derivative which is g derivative at a of course this is at a so derivative as a function consider አድርገን at x solve ስናደርግ ምን ይሆናል ማለት ነው so the derivative of f of g of x is given by what f derivative መጀመሪያ f derivative ታደርጋላችሁ ከዛ g of n evaluate ታደርጋላችሁ times then finally you take the derivative of what a ማለት so as x ከሆነ in terms of x እንጽፋለን no problem at all that can be calculated separately so the derivative of f composed g is f derivative evaluated at g of x times g derivative this formula can be extended to any number of functions look አሁን ሶስት ቢሆን ለምሳሌ f of g of h of x ቢሆን ለምሳሌ የዚህ ዴሪቬቲቭ ማለት አሁን መጀመሪያ ማን ነው ዴሪቬቲቭ የምታደርጉት you first derivate the outer function f derivative ከዛ እነዚህን ታስገባላችሁ g of h of x ታደርጋላችሁ times the next g derivative ታደርጋላችሁ g derivative ታደርጉና ከዛ ማን ኢቫሉዌት ታደርጋላችሁ h of x ታደርጋላችሁ alright times finally ማን ዴሪቬቲቭ እናደርጋለን h derivative ሶስቱም ቢሆን ይሰራል ሶስቱም አራትም አምስትም ቢሆን ቼን ሩል መጠቀም እንችላለን let's do an example ከመጽሐፋችሁ ኤክሰርሳይዝ ተብሎ የተሰጡ ናቸው እንስራቸው let's do በሙሉ አይታችሁ እንደሆነ all of the exercises are look they are power function በpower function form ነው የተሰጠው ስለዚህ አንድ ህግ ነግራችሁ ኦኬ look ሁሌም composition of function look sum g of x እዚህ ጋር ተመልከቱ sum g of x the whole the power of n ተደርጎ ከተሰጣችሁ sum g of x እዚህ ጋር ውስጥ ላይ የምታዩት ፈንክሽን አለ g of x ከላይ ግን the whole the power of a look አሁን the whole the power of 4 the whole the power of 25 the whole the power of 2 the whole the power of 6 እንደዚህ the whole the power of n ተደርጎ ከተሰጣችሁ ሁሌም ምንድነው የምታደርጉት the outer function that means f of x አሁን composition of function ማለት f of g of x ማለት ነው አይደል እንደዚህ ነው አሁን መጀመሪያ ይሄ this is the inner function ማለት the outer function this one is the inner አሁን ዋና ሁለቱን መለየት ነው የትኛው f ነው የትኛው g ነው የሚለውን መለየት ነው just to use f composed g of x times g derivative ለማግኘት ማለት ነው so አሁን ሁሌም ማለት ነው እንደዚህ አይነት ፎርም ከተሰጣችሁ ሰብ ፈንክሽን አለ እዚህ ጋር ኢነር ፈንክሽን አለ የሚታይ ፊት ለፊት ከዛ the whole over n ከተባለ ሁሌም f of x አችን ማለት የዚህኛውን ቦታ ይዞ የሚመጣው x the power of n ነው x the power of n then እዚህ ጋር የምታዩት ፊት ለፊት የምታዩት ፈንክሽን g of x ነው that is the outer function አሁን እዚህ ጋር g of x አችን ማለት x plus 1 እዚህ ጋር የምታዩት ፈንክሽን ያው ይሄ g of x ነው ማለት ኦኬ g of x ማለት ኦኬ 3x minus 5 this is g of x ማለት ለምሳሌ አሁን ያንኛውን ጥያቄ እንስራው let's do the first one ለምሳሌ the first problem capital f of x
is equal to x plus 1 the whole power of 4 አሁን የኤን ቦታ ይዞ የመጣው ማለት ነው 4 ነው ኦኬ ሶ አሁን የጂ ፊት ለፊት የምታዩት ማን ነው ብያቸዋለሁ g of x ነው ብያቸዋለሁ where is g here x plus 1 so automatically our g of x is what x plus 1 ነው ማለት ነው okay then አሁን the outer function አለ ይሄ ውስጥ ያለ function outer functionአችን አለ that's the so called f of x ማለት so f of x አችን ሁሌም the power of this ተገልጾ n ከመጣ ማን ነው ብያቸዋለሁ so our f of x will be what x ጽፉና እዚህ ጋር ያለው ኃይል ቁጥር which is what 4 so አሁን ፈንክሽኖቻችን አገኘናቸው so what is the formula now so f of g of x ይሄ derivative ማለት ምን ማለት ነው f derivative evaluate that g of x times what derivative g derivative okay so now what's g derivative man what's f derivative our f is x to the power of 4 so x to the power of 4 derivative direction ነው 4 times x to the power of 4 minus 1 ማለት ነው አሁን x አንጽፍም እዚህ ጋር ልባ እዚህ ጋር አሁን x አንጽፍም በፎርሙላው መሰረት f ን ዴሪቬት አድርጋችሁ ማንን ጻፉ ይያሉ g of x ን ጻፉ ይያሉ so በx ቦታ ማንን እንጽፋለን g of x what's our g of x x plus 1 x plus 1 the whole the power of what 4 minus 1 times g derivative where is g g is x plus 1 so the derivative of x plus 1 ይሆናል the derivative ይሆናል so that will be 4 times x plus 1 okay the whole the power of 4 minus 1 3 ነው ማለት ነው times the derivative of x is 1 the derivative of 1 is 1 so this is 1 so this is our derivative ይሄ ነው ስለዚህ ሁሌም በx power of n ፎርም ቼሩ ከተሰጣችሁ f of x አችሁ small f of x አችሁ x power of n ትወስዳላችሁ n እዛ ጋር የሚሰጣችሁ n then ፊት ለፊት የምታዩት function that is g of x so let's do the second one that means capital F of x equal to say x cubed plus 2x the power of what 25 in that case you just take the value of f of x to be x the power of n our n is what 25 ስለዚህ ምንድነው የምታደርጉት አሁን እዚህ ጋር ፊት ለፊት የምታዩት function አለ this is g of x ነው ማለት so our g of x is what x cubed plus what 2x then እዚህ ጋር ኃይለ ቁጥራችን ማለት አሁን f of x ማንን ነው ሰጥ ብያቸዋለሁ f of x is x the power of n so which is our n is what 25 so now what f of g of x are the derivative ማለት so if derivative evaluate that g of x times what g derivative so that will be so መጀመሪያ ማንን derivative እናደርጋለን f ማለት it is the power rule right derivative of x the power of n is given by what n times x the power of n minus 1 so this will be the derivative of x the power of 25 is what 25 times x the power of 25 minus 1 አሁን x አንጽፍም ተባብለናል ምንድነው የምንጽፈው g of x where is our g of x x cubed plus 2x so በዚህኛው ቦታ ምን እንጽፋለን x cubed plus 2x እንጽፋለን then times g derivative of x so our g is what g አችን ይሄ ነው ማለት ነው so the derivative of this one x cubed plus 2x derivative እናደርጋለን so that will be 25 times ታረጉና x cubed plus 2x 25 minus 1 is 24 right times derivative of how here derivative ለሁለቱ ነው which is additional rule this is what additional rule here derivative ለዚህኛው ይሆናል derivative of x cubed is what power rule 3x squared plus derivative of 2x is what which is 1 I don't know which is 2 so derivative of this function is 25 times x cubed plus 2x the whole power 24 times 3x squared plus 2 okay አሁን ልብ አድርጉ constant rule additional rule power rule quotient rule product rule እነዚህ በሙሉ ካልያዛችሁ ቼኑን መስራት ከባድ አንድ ላይ ሁሉ አሁን እዚህ ውስጥ ምን ተጠቀምን ነው ልብ አድርጉ power rule ተጠቀምን እዚህ ጋር additional rule ተጠቀምን አሁንም power rule ተጠቀምን እዚህ ጋር ደግሞ product rule ተጠቀምን constant rule ተጠቀምን ስለዚህ ሁሉንም አንድ ላይ ተጠቅመናል ማለት ነው እነዛን በሙሉ በቃል መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው በቃላችሁ መያዝ መቻል አለባችሁ good let's do the next one question number c our capital F of x is given by what 1 over 3x plus 2 the whole power አሁን ይሄ ማለት የወደ ላይ ማድረግ እኮ ከፈለጋችሁ ወደ ላይ ማድረግ or ደግሞ ወደ ላይ ማድረግ ካልፈለጋችሁ ይሄ ሁለት ለዚህ ስለሚሰራ 1 over 3x
በሁለቱም ትችላላችሁ። ወደ ላይ እናድርገው 3x plus 2 ይሆንና the whole power of what? Negative. Because power rule is working also for negatives ብለናል አይደል? power rule ለኔጌቲቮችም ምን ያደርጋል? ይሰራል ብለናል። so this will be አሁን ኤፋችን ማን ነው ማለት look g of x አችን ማን ነው? g of x እዚህ ጋር የምታዩት ነው ብያችኋል 3x plus 2 and our f of x is what? Our f of x is what? x the power of n ነው ብለናል። our n is what? negative 2 so take the power of negative 2 ነው ማለት ነው። አሁን ምን ይሆናል? so this will be so capital F derivative will be what? so capital F derivative of this function is what? መጀመሪያ f derivative ታደርጋላችሁ ከዛ g of x ትጽፋላችሁ then what derivative? g derivative f derivative ማለት መጀመሪያ ይሄኛውን derivative this is derivative of this one is what? derivative of this one is negative 2 times x the power of negative 2 minus 1 this is negative 2 times x the power of negative 2 minus 1 አሁን x አንጽፍም ተባለ ምንድነው የምንጽፈው? g ነው የምንጽፈው what is our g? 3x plus 2 so g ነው የምንጽፈው ማለት ነው times g derivative g is what? 3x plus 2 derivate ታደርጋለች so that will be negative 2 times 3x plus 2 negative 2 minus 1 is what? negative 3 ይሆናል times the derivative of this one derivative of 3x is what? 3 derivative of 2 is constant so that will be negative 2 times 3 is what? negative 6 ይሆናል so that will be 3x plus 2 the whole the power of what? negative 3 ይሆናል this is a derivative okay ምንም በቃ ምንም መጀመሪያ f derivative እናደርጋለን ከዛ በኋላ evaluate that g of x times g derivative ደጋግማችሁ ስትሰሩት በተደጋጋሚ ስትሰሩት እየተዋሃዳችሁ ይሄዳል right ይሄ አሁን ከፈለጋችሁ እንዲህ መጻፍ ትችላላችሁ ኔጌቲቭ 6 ይሄ ኔጌቲቭ አይደለ ወርታች ሲወርድ ምን ይሆናል ፖዚቲቭ ይሆናል ኔጌቲቭ 6 ኦቨር 3x plus 2 the whole the power of what 3 አድርጋችሁ እንደዚህ መጻፍ ትችላላችሁ ማለት ኦኬ the fourth problem is that question number D of course አሁን ይሄኛው look እዚህ ጋር ተመልከቱ ይሄው D 3x capital F of x is given by 3x minus 5 over 2 minus 7x that correct the whole the power of what 6 እዚህ ጋር የምታዩት አለ አይደል ይሄ ፈንክሽን አሁን quotient rule ነው ልብ አድርጉ so our g of x is what 3x minus 5 over what 2 minus 7x ሆነ ማለት then our f of x will be what our f of x አችን ማን ነው እንዳለ ምን እናደርጋለን x the power of what 6 ነው so capital F of x derivative ማለት ምን ማለት ነው so small f derivative evaluate that g of x times what derivative g derivative ማለት so this will be f derivative is what የዚህኛው derivative of x the power of 6 times x the power of what 6 minus 1 አሁን x አንጽፍም g ነው የምንጽፈው where is our g this ማለት so 3x minus 5 over 2 minus 7x the whole the power of what 6 times then the derivative of g derivative ማለት ይሄ ነው 3x minus 5 over 2 minus 7x what derivative so that will be 6 times this is 3x minus 5 over 2 minus 7x all over what 6 minus 5 6 minus 1 is 5 times how is the derivative ነው የምትፈልጉት okay 3x minus 5 over 2 minus 7x derivative of this time this one minus derivative of this time this one over that quotient rule this is 6 times 3x minus 5 over 2 minus 7x አሁን ይሄኛው quotient rule the derivative of this one times this ይሄንን ሩል ነው የምትጠቀመው f over g derivative means what f derivative g minus f g derivative over what g square የተባለው ፎርሙላ ማለት right so first derivative of that 3x minus 5 derivative times 2 minus 7x minus 3x minus 5 times 2 minus 7x derivative over 2 minus 7x the whole squared ይሆናል ማለት so this will be this is a power of 5 of course
So this will be 6 times 3x minus 5 over 2 minus 7x times. Derivative of 3x minus 5 is, derivative of 5 is 0. Derivative of 3x is what? 3. Okay, so this is 3 times this expression, 2 minus 7x minus, look, 3x minus 5. Hey, man. Derivative of this one. Derivative of 2 is 0. Derivative of negative 7x is what? Negative 7. Good. Over 2 minus 7x the whole square. አሁን ይሄ እዚህ ውስጥ አሰራጫላችሁ። እዚህ ጋር 6 አለ፣ ደግሞ ኔጌቲቭ 7። ይሄን ሲምፕሊፋይ ማድረግ ይቻላል ሲምፕል ስለሆነ። So this will be 6 into 3x minus 5 over 2 minus 7x times 3 times 2 is 6. 3 times 7 is 21x. Negative 7 times 3 is what? Okay. Negative 7 times negative 3 is what? Hey, negative ለሁለቱም ይሰናል, right? So negative 7 times negative 3 is positive 21x. Negative 7 times here positive የሚያደርገው negative 7 times 5 is what? For negative 35 over 2 minus 7x the whole square. የመጽሐፋችሁ ጥያቄ ነው እንግዲህ exercise, right? So here በዚህ ይጣፋል። 6 minus 35 is negative 29. በ6 ታባዛላችሁ። So this will be what? 6 ሲባዛ negative 29 times 3x minus 5 over 2 minus 7x the whole the power of 5. Okay? then እዚህ ጋር ምንም ነገር የለንም። በቃ ተጣፍቷል። ኦቨር ነው ያለው። 1 over what? 2 minus 7x the whole what? square. እዚህ አድርጋችሁ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። ፖሲብል that means ይሄ ማለት ነው 74 over this ትጽፋላችሁ 2 minus 7x the whole the power of square times this 3x minus 5 over 2 minus 7x the whole the power of 5. ኦኬ አሁን ቼሩን ቅድም በፓወር ሩል ፎርም ከተሰጣችሁ ብለን አሳይቻችኋለሁ። ሁሉም በዛ መሰረት ነው የምትሰሩት። sometimes በራዲካል ፎርም እንደዚህ ሲሰጣችሁ ይችላል። ሶ በራዲካል ፎርም ሲሰጣችሁ ተመልከቱ አንዴ። ኦኬ ሶ ራዲካል ከተሰጣችሁ አሁን ሉክ ለምሳሌ ካፒታል ኤፍ ኦፍ ኤክስ አችን ኢዝ ኢኳል ቱ ራዲካል ኦፍ ኤኒ ፈንክሽን እዚህ ጋር ጂ ኦፍ ኤክስ። ልክ አሁን ጂ ኦፍ ኤክስ ማለት እነዚህ ናቸው፣ እንደዚህ የሚታዩ ፈንክሽኖች ማለት ነው። ከተሰጣችሁ ሁሌም አሁን እቺ ራዲካል አለች አይደል? ይሄ ራዲካል በትልቁ ሁሉም ይዞ እስከመጣ ድረስ ሶ ዘ አውተር ፈንክሽናችን አሁን አውተር ፈንክሽን ይባላል ወይ ነው። አሁን በዚህ በኮምፖዚሽን ህግ መሰረት ኤፍ ኦፍ ጂ ኦፍ ኤክስ ኮምፖዚሽን this is the outer function, this is the inner. ይሄ inner function ነው። ይሄ ደግሞ outer function. Okay? So the outer function that means f of x አችን አሁን በዘለማለኛ f of g of ብለን ስለመጣ f of x አችን ማለት ነው simply radical x ነው የምትወስዱት። then our g of x will be what? እዚህ ጋር የምታዩት ነው ማለት ነው የምትወስዱት። so ለምሳሌ መጀመሪያውን ጥያቄ እንስራ እስቲ። solution is here. alright? so አሁን በዚህ መሰረት our f of x is what? አሁን f of x አችን ማለት ነው radical of x. and our g of x is what? እዚህ ጋር የምታዩት ፈንክሽን x squared plus 3x minus 1 ነው ማለት ነው። ኦኬ now so capital F derivative ማለት ምንድን ነው? f derivative ታደርጉና መጀመሪያ ከዛ በኋላስ g of x ኢቫሉዌት ታደርጋላችሁ። ከዛ times the derivative of g of x, right? so f derivative ማለት የዚህኛው ነው። አሁን ያኔ በቃል ያዙ ያልኳችሁ ለዚህ ነው። the derivative of radical x, the derivative of constant function, the derivative of power function እነዚህ በቃል መያዝ አለባችሁ። ካልሆነ አሁን እዚህ ጋር ይሄን ትታችሁ እንደገና ሄዳችሁ ይሄን ሰሩ ነው ማለት ነው። ኦኬ so the derivative of radical of x is what? 1 over 2 times radical of x ነው ያገኘነው። አሁን x አንጽፍም። ማን ነው የምንጽፈው? የምንጽፈው ማንን ነው? g ነው የምንጽፈው። g ጻፉ ተብሎ what is g? g is what? x squared plus 3x minus 1. g እንጽፋለን times g derivative. Where is g? g is this. so the derivative of x squared plus 3x minus 1 derivative ማለት ነው። ስለዚህ ምን አገኘን ማለት ነው? so that will be 1 over 2 radical of x squared plus 3x minus 1, okay, times the derivative of x squared is what? 2x
plus derivative of 3x is what? 3 ነው ማለት so over that man. So this will be 1 times 2x plus 3 is 2x plus 3 over this expression, right? So x squared plus 3x minus 1. ስለዚህ radical in the case of composition of functions ምንድነው የምታደርጉት? The outer function that means small f of x አችን radical x ታደርጉና ሌላው እዚህ ጋር የሚታየው gh ሊኖር ስለሚችል in the future. The next problem is that radical of x squared plus 1 over x cubed. አሁን ቅድም በነገርኳችሁ መሰረት our outer function is small f of x is what? Radical of x. g ማለት እዚህ ጋር የምታዩት ነው ብያችኋለሁ። ይሄ ነው gችን x squared plus 1 over x squared. So capital F derivative is given by small f derivative evaluate that g of x times what? G derivative. አሁን small f derivative ማለት derivative of radical x 1 over 2 times radical of ትላለች። then እዚህ ውስጥ የሚገባው ማን ነው? g of x. what's our g of x? x squared plus 1 over x squared times g derivative የዚህኛው derivative ማለት ነው። so this is a derivative of what? x squared plus a 1 over x squared ወደ ላይ አድርጉት ችግር የለውም። x the power of negative ሲሆንና it's derivative ማለት ነው። so this will give you what? that will be how ምን አገኘን? 1 over 2 radical of what? x squared plus 1 over x squared b ታረጉና times derivative of this የዚህኛው derivative እና የዚህኛው derivative. Derivative of this one is 2x and the derivative of this one is what? Negative 2x the power of negative 2 minus 1, right? So that will be 1 over 2 radical of what? X squared plus 1 over x squared times 2x minus አሁን ይሄ ምን ይሆናል? 2 times x the power of negative 3. Okay? አሁን ይሄ ተመልከቱ ሲምፕሊፋይድ ሲደረግ this is 2x minus 2 over ይሄ ኔጌቲቭ 3 አይደለ? ኔጌቲቭ 3 ስለሆነ ወደ ታች ሲወርድ ፖዚቲቭ ይሆናል። 2 over x cubed ይሆናል። ኦቨር 1 አለ ሁለቱን ደምሩ እነዚህ ሁለቱ ደግሞ so x cubed ሲካፈል አንድ x cubed ሲባዛ 2x the power of 4 2x the power of 4 minus x cubed which is 2 አድርገው ያን ካገኘን this is 1 over 2 radical of x squared plus 1 over x squared times ታረጉና ይሄ ማለት ይሄ ነው ይሄ ማለት ደግሞ ይሄ ነው እዚህ ጋር ሁለቱን የLCM ወስዳችሁ ማቀናነስ ነው። okay so that will be 2a the power of 4 minus 2 over x cubed. አሁን እዚህ ጋር ከፈለጋችሁ 2 ኮመን ታወጣላችሁ። okay 2 ኮመን ሲወጣ እዚህ ጋር ምን ይሆናል? 2 ኮመን ሲወጣ 2 ኮመን ታወጡና x the power of 4 minus 1 ይሆናል over what? አሁን over ይሄን ኤክስፕሬሽን እና ይሄኛውን ትጽፋላችሁ over what? 2 አሁን x cubed ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር መምጣት ትችላላችሁ no problem at all. 2x cubed radical of what? x squared plus 1 over x squared. ይሄ 2 በዚህ ይጣፋል ማለት ነው። so that will be x the power of 4 minus 1 over x cubed into radical of x squared plus እናንተውን በነጭ ወረቀት ቀስ እያላችሁ ስሩት the same step follow እያደረጋችሁ ስሩት። ከፈለጋችሁ ሁለቱን መጀመሪያ ደምራችሁ እነዚህ ሁለቱን ደምራችሁ x squared plus 1 over x squared አይደለ? ይሄን ደምራችሁ መስራት ትችላላችሁ። ይሄ ማለት x squared over the power of 4 plus 1 አድርጋችሁ quotient rule መጠቀም ትችላላችሁ። አሁን በቃል መያዝ ያለባችሁ ሰብሰብ ስናደርገው look the derivative of any constant k is what? 0. ሁለተኛ the derivative of radical of x is what? 1 over 2 times radical of what? x. ይሄ በቃል መያዝ አለበት። okay ሶስተኛ the derivative of any power function x the power of n is n times x the power of what? n minus 1 wherein this n is coming from where? The set of real number, right? አራተኛ ደግሞ the derivative of any polynomial function like this n x the power of n plus n minus 1 x the power of n minus 1 plus የዚህ derivative so የእያንዳንዱን ማድረግ ነው derivative ማድረግ ነው the derivative of this plus እያለ ይቀጥላል። The fifth one is that combination of functions that means the derivative of f plus g is given by what? f derivative plus what? g derivative.
ይሄ ሰብትራክሽንን ይሰራል and this rule can be extended to any number of what functions the sixth one is በቃል መያዝ ያለበት the derivative of product function f times g derivative ማለት f derivative times g plus f times what g derivative መጀመሪያ f derivative ታደርጋላችሁ ከg ጋር ታባዛላችሁ ከዛ ተደምሩና f times g derivative and the quotient rule f over g derivative ማለት ደግሞ ምንድነው ብለናል f derivative times g minus f times g derivative over what g square ነው ማለት መጀመሪያ f derivative ከዛ ከg ጋር ታባዛላችሁ ሲቀነስ f ኖርማል f ትወስዱና ከg derivative ጋር አባዝታችሁ over what g square and finally chain rule f composed g derivative ማለት f derivative evaluate that what g of x times what derivative g derivative so እነዚህ በቃል መያዝ መቻል አለባችሁ አንድ ላይ ሰብሰብ ብለው አንድ ጥያቄ ላይ ስለሚመጡ እነዚህ በቃላችሁ ሌላው ደግሞ ቅድም የነገርኳችሁ chain rule x the power of n ፎርም ሲሆንና chain rule radical x ፎርም ሲሆን x the power of ፎርም ሲሆን f አችሁ x the power of n ነው ራዲካሉ ሲገባ ደግሞ f አችሁ radical of x good